Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Marilah sipesikap pusuh ras ukurta, gelah ersembah kita man Tuhan. Sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-enden 444 ayat 1. Lit paksana merdang, lit ka paksa perani. Lit paksana ngadi, lit ka paksa erdahin. Kerina erpaksa-paksa nggeluhi babo doni. Tapi katawari gia, Tuhan saja si puji. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Dage lanai bo erdobah kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah pe kalak bebas, dilaki ras diberu, sebab kerinana nge kam sada i bas Kristus Jesus. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 184 ayat 1. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam tetap pengandesanku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Si jadi ogen man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47, bagenda Kata Dibata. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Si jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, erkiteken iberekenNdu kami kesempaten lako ndengkehken KataNdu. Genduari enggo sikap kami lako megikenca. Ajarilah kami, gelah banci iangkai kami dingen ipakeken kami i bas kegeluhen si tep-tep wari. I bas Jesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Turang ras senina kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata man banta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Nehemia 8 ayat 1 seh 12. Bagenda Kata Dibata, "Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai, mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhenna e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia ras Maasea. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i datas mimbar kerina kalak ngidahsa, sebab ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e, minter kalak ndai tedis kerina. Nina Esra, "Pujilah Tuhan, Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna janahna ngaloi, "Amin, amin." Jenari nembah ercimpu ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage, keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkaisa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia gubernur tupung si e ras Esra sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis, ntah pe erceda ate. Genduari mulihlah ku rumah, janah man-manlah kam. Rasken panganndu ras anggurndu ras kalak si kekurangen. Sendah e me wari si badia man Tuhanta. E maka ola ceda atendu. Keriahen si ibereken Tuhan man bandu erbahanca kam megegeh." Kalak Lewi niar-niar lako pesinik jelma si nterem, janah ngatakenca gelah ola erceda ate i bas wari si bage badiana. E maka kerina ia mulih ku rumah, jenari man ras minem alu meriah ukur, janah iraskenna sikerajangenna ras kalak si deban, sebab angkana kai si enggo iogeken man bana. Seh jenda kata Dibata. Tema khotbah untuk kita minggu ini, berkumpul, berberita, dan saling mengasihi. Dalam nas ini diberitakan kepada kita tentang bangsa Israel yang berkumpul untuk mendengar Taurat Tuhan. Yang sangat menarik dari berita ini adalah bahwa jemaahlah yang meminta kitab Taurat itu dibacakan bagi mereka. Tampaklah bahwa mereka sangat merindukan dan mencintai Taurat Tuhan. Mereka meminta ahli kitab yang bernama Esra supaya membawa kitab Taurat Musa, yakni kitab hukum yang diberikan Tuhan kepada Israel. Dan ketika mendengarkan kitab itu dibacakan, mereka bersemangat menyambutnya. Mereka berkata, "Amin, amin," dan mengangkat tangannya. Kemudian Mereka berlutut menyembah kepada Tuhan dengan muka sampai ke tanah. Taurat itu dibacakan dengan jelas, dengan diberi keterangan-keterangan, sehingga pembacaan itu dimengerti. Jemaat itu menangis ketika mendengar kalimat-kalimat Taurat itu. Esra berkata kepada mereka, "Jangan menangis. Hari ini adalah kudus. Bersukacitalah, karena sukacita di dalam Tuhan adalah perlindunganmu." Orang Lewi juga menyuruh semua orang itu untuk diam dan tenang, dan pergi untuk makan dan minum sedap-sedapan, dan membagikannya kepada orang-orang yang padanya tidak sedia makanan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, untuk mewujudkan perkumpulan jemaat yang demikian baiknya, maka pertama-tama jemaat Tuhan harus mencintai dan merindukan Taurat Tuhan. Kehadirannya ke dalam perkumpulan haruslah benar-benar untuk mendengarkan firman Tuhan, bukan untuk sekedar ingin bertemu dengan sesama orang percaya, atau hanya ingin menunjukkan bahwa dia adalah orang yang rajin beribadah. Tetapi kerinduan untuk mendengar firman dan untuk memahaminya haruslah yang pertama mendorongnya untuk berkumpul. Jika cinta akan Taurat Tuhan memenuhi hati dan pikiran jemaat, maka jemaat akan menyambut firman itu dengan semangat. Dia akan mengerti firman itu dan akan menibakannya pada pengenalan Allah yang sejati dan pengenalan diri di hadapan Tuhan Allah. Jemaat bukan hanya mendengar dan merasakan kuasa firman, tetapi mau melakukan apa yang disuruhkan bagi mereka. Saudara-saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus, jika kita memperhatikan jemaat saat ini, kerinduan mereka akan firman Tuhan tidaklah terlalu besar. Memang berkumpul, tapi ketika mendengarkan firman Tuhan, masih ada, bahkan banyak yang mengantuk, menguap, atau mendengar tapi tidak mengerti. Mungkin karena penjelasannya yang dirasa membosankan, atau memang rasa cintanya yang rendah akan firman Tuhan. Oleh sebab itu, marilah semuanya berbenah diri, menjadikan perkumpulan menjadi suatu perkumpulan di mana firman Tuhan menjadi pusat perhatian, menjadi pusat pemberitaan. Sebab dari sanalah terpancar pengertian dan pengenalan diri, dan pengenalan akan kuasa Tuhan yang mempengaruhi sikap dan tingkah laku kita dalam ibadah dan perkumpulan. Jika firman Allah yang didengar, disambut, dan bertumbuh di dalam hati, niscaya kasih Tuhan akan bertumbuh di sana. Mengasihi sesama dan membagikan kepada orang-orang yang tidak ada sedia padanya, itu bukan lagi pekerjaan yang sulit, karena firman Tuhan berkuasa untuk mengerjakannya di dalam kehidupan orang-orang yang mencintai dan memahami firman Tuhan. Amin. Bujur, o Tuhan, enggo idengkehken kami kataNdu. Sampatilah kami lako ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Jesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Marilah siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak si tek i bas kerina jaman ras ingan i babo doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, marilah sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen ibuat i bas Kitap Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggelur ikutken si ngena atena, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitap Ende-enden 309 ayat 1. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci dalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man gelemen. Ela tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Marilah sipebulat ukurta, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, o Tuhan, erkiteken keleng ateNdu nandangi kami la ersibar. I bas paksa enda pe Kam si nemani kami kerina, mejuah-juah kami aminna pe i bas situasi si la bagi ukur paksa enda. Erkiteken litna wabah pinakit si sangana nderpa doni enda, e me COVID-19. E maka, o Tuhan, jagailah kami, dingen pepalemlah senina turang kami si sangana sakit paksa enda. Bapa Lek ras Nande Lek, segelah lampas ia madan i teruh perkuah ateNdu. Pasu-pasu kerina perpulungen, raduken serayanNdu, gelah mejuah-juah dingen ndatken gegeh i bas Tuhan nari, lako ndahiken dahin si mehuli si ngena ateNdu. Kerina dahin-dahin kami pe ipasu-pasu Tuhan, erbuah sinuan-sinuan kami, janah merih asuh-asuhen kami. Babo si e, o Tuhan Dibata, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur ku lebe-lebeNdu, alokenlah persembahen enda, i bas Jesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Marilah sipuji Tuhanta i bas Kitap Ende-enden 329 ayat 1. Tuhan Yesus penampatku, Ia penalemanku. Kuikutken me dalanNdu, Kam me kegeluhenku, tenang tetap tandingku. Teguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, Kam Tuhan, kumban aku. Ertoto kita bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebediai min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah kam ngasup majekken kula ni Kristus, i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Amin.